Saudi Arabia lamdam asi taaba matamda aikoigi wakhanda makoigi oil amadi lithium property kaya aikoigi wakhanda lai adubu makoigi arang arak asigi marumda awaba China khangdabani nati hairiba Saudi Arabia asi yamna ina kunjarabasu natural gift oiriba yamna sumaru oiba water haibadi ising asi phangdabagi awaba mayoknari hairiba Saudi Arabia asi prithibida khwaidagi chawba mahausadagi turel ama fawba leitaba lamdam amani lamdam asi 98% di leingoi saruk oi maram asina nong tabagi sang asuki matik nemi nong tadabata natana turel leitaba maramna Arab country asina khusemgi oiba turel kaya semnabagi damakta project kaya paikhatpa horakhi hairiba khusemgi turel asisu mahausadona chingdagi makharom lei sing chentharakpa nate makhadagi chinglomda oina reverse direction da oina ising jengkhatli thousands of kilometer gi mathakta pipeline amadi khusemgi oiba turel kaya asi sengolakpa matamda natural law asigi mayokta thabak tawbaga managadoribani adubu aikoina hangba yaba wafamdi karigumba ising ama fawba laitaba country asida karaidagi karamna ising purakadoribano haiba sini masibu oithokpa yagadoribra punnamak asibu matau karamna semkhiba karamna oithonkiba haibagi matangda ngasisu TomVerse Khuman gi maikaidagi kanaraba video ama puduna lakjari makha chatharakpa oina Saudi Arabia hairiba country asi ka hena sabata natana humidity gi chang asisu yamna wangi makhoigi capital city oiriba Riyadh asidasu nong tabagi chang asi sumnatangi 116 mm khakta oi 1950 gi matung inna Saudi Arabia sigi total population asi 30 lakh oi adubu hojikti 2.60 lakh hengalakli miyam asigi afaba ising pinabagi damakta Saudi Kingdom asina matam kayadagi lainungda laiba deep aquifer asibu chingthoknaba honaduna lakhi hairiba deep aquifer asi fossil water hain sukhangnei aquifer water asibu store tawnabagi damak chahi million kya changi masida natana non renewable resource oi hairiba fossil water asi 70% muk chingthokraba matungdadi amuka hena khudongchadaba thingnaki 2002 dagi 2016 fawbada nasagi satellite data report matung inna Saudi Arabia gi underwater si 2 cubic kilometer mukki changda ising mangi haibani haibadi Saudi Arabia na fossil water si 2 trillion gi mathakta ising chingthoktuna season nei haibani karigumba matam adura Saudi population asi 1 crore 80 lakh oiba tarabadi miyoi amada nuti gi 310 liter fangani malengi oina sangchatta miyoi amana 150 liter fawba season nei adubu Saudi gi miyoi kayana angakpa na fossil water sibu season athokpa maramna makhoida ising tangbagi hena mayoknaribani asumna ising awatpa lerakpa maramna atopa country kayadagisu depend tawdana bagi damakta Saudi government na prajasingda gehu thanaba khanganki masigi makha tabada nongmagi agriculture level wangkhalakpa maramna 2003 gi matung inna Saudi lebaki ising 85% fawba lau singubada consume tawki masidagi amuk makha tarakpa oina fossil water asum season narakpa maramna disaster thokpa chang yoraki disaster thoktingai Saudi government asina fossil water sibu emergency khaktamak sizinanaba rule amuk salaiba horaki miyoiba oina hingbada ising changdabadi yadabanina Saudi government na khusemgi oiba turel kaya semnabagi damakta project paikhatpa horaki khusemgi turel asisu 12000 km mukki asangba leinungda semgatpa horaki leinungda puribagi maramdi Arab country asi desert ki lam oibanina leimai gi mathakta ising purabadi evaporation gi chang asi ka hena wangi maram asina lainungda oina puribani prithibida khwaidagi chawba miyoibana paikhatkhiba project amasu oikhi masida 9.4 billion liter nongmada puthokpa hokhi project asida advance oiraba desalination machine kaya sizinanaba Saudi government na paisa amadi technology kaya thadaba horakhi hairiba desalination gi thawang asibu Red Sea natraga Persian Gulf tagi ising chingkhatuna sizinai hairiba project asi chingthaktana ayamba sem sabagi thabak tawi chingthakta sem saribagi maramdi chingthaktana evaporation gi chang khara nemi masida natana ising adubusu arepa leitana chenabagi damaktani masina suloidri angakpani Saudi government gi wakhalon makhoigi idea si makhoigi jaga khudingmakta ising yohonbata natana makhoigi masagi oiba lau singubagi wakhalon asisu loinarai adumakpu leingoi desert ki lam ayamba oiba maramna makhoina paikhatkadoriba project sigi marumda akiba fawdabadi nate makhoina semjariba artificial river si 11 meter pai aduga 4 meter lui
ꯑꯄꯨꯟꯕꯒꯤ ꯑꯁꯥꯡꯕꯅ 12,000 ꯀꯤꯂꯣꯃꯤꯇꯔ ꯑꯣꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯇꯔ ꯅꯦꯠꯋꯥꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯄꯥꯏꯞꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯦꯟꯇꯤ-ꯀꯣꯔꯣꯖꯟ ꯑꯣꯏ꯫ ꯑꯦꯟꯇꯤ-ꯀꯣꯔꯣꯖꯟ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯕꯁꯨ ꯕꯣꯂꯤꯡ ꯀꯥꯈꯠꯇꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯥꯊꯠꯄ ꯂꯩꯇꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯤ꯫ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯄ꯭ꯂꯥꯏ ꯇꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯩꯁꯤꯡꯂꯕ ꯏꯟꯖꯤꯅꯤꯌꯔ ꯀꯌꯥꯒ ꯈꯨꯠꯄꯨꯅꯅ 20i ꯗꯤꯁꯦꯂꯥꯏꯅꯦꯁꯟ ꯄ꯭ꯂꯥꯟꯠ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯗꯤꯁꯦꯂꯥꯏꯅꯦꯁꯟ ꯄ꯭ꯂꯥꯟꯠ ꯑꯁꯤ ꯂꯦꯁ ꯄꯥꯋꯔ, ꯂꯦꯁ ꯏꯅꯔꯖꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯖꯦꯛ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯏꯈꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯊꯨꯝꯍꯤ ꯆꯦꯜꯂꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯧꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ, ꯀꯟꯗꯦꯟꯁ ꯇꯧꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ, ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯊꯛꯄ ꯌꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯐꯤꯜꯇꯔ ꯇꯧꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯄ꯭ꯔꯣꯖꯦꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯇꯔꯕꯥꯏꯟ ꯑꯁꯤ ꯁ꯭ꯇꯤꯝ ꯏꯅꯔꯖꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯇꯔꯕꯥꯏꯟ ꯎꯪꯍꯟꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯧꯕꯒꯤ ꯏꯅꯔꯖꯤ ꯖꯦꯅꯦꯔꯦꯠ ꯇꯧꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯀꯨꯏ ꯀꯨꯏꯗꯅ ꯁꯥꯎꯗꯤ ꯑꯔꯥꯕꯤꯌꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯄ꯭ꯔꯣꯖꯦꯛ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯈꯤ, ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯔꯤꯚꯔꯁ ꯑꯣꯁꯃꯣꯁꯤꯁ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯔꯤꯚꯔꯁ ꯑꯣꯁꯃꯣꯁꯤꯁ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯦꯗꯤꯀꯦꯜ ꯇꯥꯝꯗ ꯍ꯭ꯌꯨꯃꯦꯟ ꯁꯦꯜꯗꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯇꯝꯕꯒꯨꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯄꯥꯕ ꯃꯦꯝꯕ꯭ꯔꯦꯟ ꯑꯃꯗ ꯋꯥꯇꯔ ꯃꯣꯂꯤꯀꯨꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯕꯁꯨ ꯚꯥꯏꯔꯁꯇꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯚꯥꯏꯔꯁ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯦꯃꯤ-ꯄꯔꯃꯦꯕꯜ ꯃꯦꯝꯕ꯭ꯔꯦꯟ ꯑꯁꯤꯅ ꯊꯨꯝꯒꯤ ꯃꯣꯂꯤꯀꯨꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯐꯥꯎꯍꯧꯔꯒ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅ ꯂꯤꯠꯍꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯨꯝꯍꯤ ꯆꯦꯜꯂꯕ ꯏꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯔꯤꯚꯔꯁ ꯑꯣꯁꯃꯣꯁꯤꯁꯀꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯊꯨꯝꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯐꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯏꯅꯔꯖꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯪꯍꯟꯗꯕꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯐꯕ ꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯗꯤꯁꯦꯂꯥꯏꯅꯦꯁꯟ ꯄ꯭ꯔꯣꯁꯦꯁ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯤꯇꯔ ꯑꯃꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗ 35 ꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯊꯨꯝꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯣꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯍꯪꯕ ꯌꯥꯕ ꯋꯥꯐꯝꯗꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯗꯤꯁꯦꯂꯥꯏꯅꯦꯁꯟ ꯇꯧꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯨꯝꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯕ꯭ꯔꯥꯏꯟꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯊꯨꯝꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯥꯗꯩ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯔꯦꯗ ꯁꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯊꯨꯝꯒꯤ ꯆꯥꯡ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯄ ꯃꯔꯝꯅ ꯔꯦꯗ ꯖꯣꯟꯒꯤ ꯊꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯖꯤꯕ ꯄꯥꯟꯕ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯃꯨꯠꯊꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯆꯠꯊꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯥꯎꯗꯤꯒꯤ ꯔꯤꯁꯔꯆꯔ ꯀꯌꯥꯅ ꯕ꯭ꯔꯥꯏꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔꯗ ꯂꯪꯊꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯀꯔꯤꯗ ꯀꯥꯟꯅꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯊꯤꯖꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯤꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯔꯝꯅ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯊꯨꯝꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯦꯒꯅꯤꯁꯤꯌꯝ, ꯄꯣꯇꯥꯁꯤꯌꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯇꯥꯡ-ꯑꯇꯥꯡꯕ ꯃꯤꯅꯔꯦꯜ ꯀꯌꯥ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯖꯦꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯗꯤꯁꯦꯂꯥꯏꯅꯦꯁꯟ ꯄ꯭ꯂꯥꯟꯠ ꯑꯁꯤ ꯁꯥꯎꯗꯤ ꯑꯔꯥꯕꯤꯌꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯈꯤ꯫